Katukad ti Basol. Tinapalabas. Naamuan ni Astor tinapalabas da Margarita ken Don Paeng. Ket kastaunay apong tutna. Kinabkabil na ni Margarita. Ket pinapanaw na pay daytoy. Kapuy ti dayta na ibaga ni Astor. Nagpakaasi ni Margarita at di napapanawin daytoy. Ano papanawin na? Mapanlangan aglemes iti kaadalman na paset ti karayan. Wenno tumpuak iti deraas. Apag isumot idi asimangpet ni Dinggas manipod happy house. Ket pinilin na ni Dagimay asurutan daytoy. Taamangan no pudno atumpuak iti deraas. Sinurot nga ron ni Dinggas ket naayayo na daytoy. Sada nagsubli iti mansyon. Iti panagsarita da Dinggas ken Astor. Impakamu ni Astor ti gapuna. No apay akas taunay ti pungtot na ken ni Margarita. Itagagayam. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Awanan bain a Margarita. Nagdenadagayam ka ni Paeng ijay syudad. Amo. Kagurak ti kastangay naramin na. Idida mo. Al-alukuyag ang makikalay sa kanyak. Ngam simurot gayam ka ni Don Paeng. Ita, takalpasan ang naganap. Nakikalay sa kanyak. Amo. Di na imbagbag ang dagayam anak da. Anya nga ron di tate aramidam, amo. Papanawam ka di. Wen, papanawag. Saan ko akasapulan tikas kang kuana? Amo. Itamot lang. Ibagam nga alaen na amin apagan anay na tapumanawan. Amo. Ibagam apumanawan. Tamangan noon niya pa iti maaramid ko kan kuana. Sige, amo. Ma'am Margarita, nasaysayat no agawid kapailaeng ijay ayan ni nanang mo. Saan? Jack kayat? Agsubli kan tulangan into nalamisan ti ulo ni amo. Anya? Alan, itulod kan iti ayan ni nanang mo. Saan? Jack kayat ti pumanaw di ti mansyon. Asawa na ko ni Astor. Kanawan maramidan na. No di ka pumanaw, amangan no anya ti aramidan na kan ka. Anya? Iswa na saysayat no agawid kapailangi di balayo. Agsubli kan tulangan into nalamisan ti ulo ni amo. No kasta, intulod mo ni Margarita ije balayda. Di na kaya ti agawid di balayda. Napanan na nga rudan ngay. Ijay club. Agyan kano pailangi jay. Tagayam na ti akin kukuha iti club. Ay, Dinggas. Anya nga ta tinag-apaandakin ni Among. Apa nga masapul nga papanawan na ni Margarita. Dagimay, sana nanaskan na maamuam. Ibagam takayat ko nga maamuan. Mas dawak unay. Tapay nga mapanag pakamatay ni Margarita. Iti anya nga gapo kumangay. Dagimay. Ibagaman kanyak, Dinggas. Apa nga pinapanaw ni amo ni Margarita? Itaman pa ngay may ka, Margarita. Kumusta ti biyag ti asawa ti Mayor? Mayat, Madam Gorilla. Kas itinakunam idi kanyak. Kas laak reyna ije mansyon ni Astor. Nga maapay nga ro, da pinapanaw na ka ako nam. Naamuan na ti maipapan kada kami ni Don Paeng. Anya? Ngam asawa na ko ni Astor. Iso nga agsubli akmatla ije mansyon. Inton nalami isan ti ulo na. Kat, anya nga ro ti aramidam ita. Agsala ka dito'y club. Saan? Dituyak lang nga agnaad, madam. Sana bale? Adda kwartak.
Sa anak nga umay papakpakan kan ka, madam. Wan, amok da ita. Kan may sa awan parikot. Gaputag kayong ta. Saan ka ti? Iso nga awan anyaman na. No dito'y kapay lang agnad. Adamot silida para kan ka dito. Agyaman hak, madam. Amo, saan na nasaya at pinapanaw mo ni Margarita? Kagurak ti salbag a babae. Maawata ka mo. Nga mamangano niya ti makunada iti tattao. Nang runa kat ijay club tinapanan ni Margarita. Amo, nasaysayat no pagsubliam ni Margarita dito mansyon. Ngamin, amangan no madadaal ka kadagiti tao. Anya? Madadaal ka no maamuan dagiti tao a pinapanaw mo ti asawam. Amangan no niya ti maaramid ko kan Juana. Amangan no mapatay ko. Di oray agyan pa'y langi jay happy house, amo. Tapno di mo makitkita. Tinaskan, agnaad iti danam. Tapno awan maibaga dagiti tao kan ka. Margarita, adda ni Dingkas. O may nakakalusukunan. Makita, madam. Saan akabailan ni Astor ang mapukawak iti biyag na? O sige, mapangkan. Sige, madam. Umayak tumanen sumarungkar dito'y club. Wan, Margarita, awan parikot iti dayta. Innakalaan dagiti kawus ko, madam. Kat innakon. Sige, Margarita. Apay nga ijay happy house matan ti pagturungan ta. Dinggas. Kasta ti bili ni amo kanya. Sige. Awan parikot. Sa bagay, mas kay kayat ko ijay happy house. Gapo tan naragragsak ijay. Ken adda kabalyo ijay. Kat agsanayak anaimbag. Naitulod ko ni Margarita ijay happy house, amo. Kat kunana amas kay kayat nakanoy jay, tadda kabalyo. Agsanay kano na imbag nga kabalyo. Nagbidutak iti babae a pinilik Dinggas. Kasta tirik na mita. Gapo tanasair ka, amo. Ngam ay ayatam ni Margarita. Day tatiga po na ngayong kalaysam. Mangibabain ti awanan bain. Ing kalaysamo, namo. Isuatak daramon. Tinapatag kat ay ayatam. Kasla kayat ko apatayin ti awanan bain na babae. Saan, amo? Nukas na ti aramidam. Dakal na pakadadaalam dayta iti ili tayo. Amo, saan ka digdiktaran iti aramidam? Ngam nasaysayat, no lipatam tinapalabas na. Sana bale, tayong kalaysamon, amo. Tinapatag, naragsak kayo nga gasawa. Dinggas. Kasta ti makitak ang nasayaat nga aramidam, amo. Ma'am, iti arak, ma'am. Sige, ang kwan. Danggayan na. Wen, ma'am. Sa anak mo't kiting agbartak. Uminumak lang iti basit. Tapno nalaka ang makaturuga. Wen, ma'am. Danggayan ka. Naimas, ma'am. Wen, ang kwan? Inton bigat. Kayat ko amapantaag kabalyo. Wen, ma'am. Nalawa ti pagkabalyuan dito eh. Iso mayat. Talaga mayat, ma'am. Ang kwan? Ma'am?
Napudno ka kadi kanya, kas amom? Wen ma'am. Napanwakan ka. Nasayat nga rod. Iti kasta, agkin naawatan ta ana imbag. Sika ti agbalin amakannawan ko. Ha? Siyak ti makanawan mo, ma'am? Wen, iso nga amin nga ibagakkan ka, naskan nga agtongpal ka. Nalawag? Wen, ma'am. Nalawag. Katkas panagtulnog mo kanyak. Nayunaktit itad ni Astor asweldom iti binulan. Wen, ma'am. Wen. Ang tulnogak ka. Kat naragsakak, ma'am. Kaputa siyak ti makanawan mo. Agpada kamin kan ni Dinggas. Iso ti makanawan ni amo. Kat siyakmet ti makanawan mo. Kumusta kayong dito'y farm, Tata Julio? Ay, nasayat met balasang ko. Saan mi abay-bayan dagiti mula tayo? Kat iti napalabas. Nagapit kami manan iti natag. Nasayaat no kasta, Tata. Nagburas kami matiti prutas. Kat awan na sayang. Takas iti sigod. Imbay ginulpe a ginatang dagiti suki tayo. Pagyamanan tayo no kasta, Tata Julio. Katita, panaggagabyon manan balasang ko. Kalpasan day ta, agmula kamin tumanay. Talagang awan makunak kada kayo at trabahador dito'y farm, Tata. Mapangnamnamaan kayo. Wen, balasang ko. Ano agbaybay kami? Kasanon tibiyag may. Pangalaan yung nga road iti pangsweldo yung kada kami. No baybayan mi ma ti farm. Agyaman kami unay, Tata. Wen, balasang ko. Katawan pagdanagan yo dito'y farm. Asikaswan yung kitday ti panagtaray to ni Sir Francis iti kinamayor. Tanay, asidegan ti basing kawal. Katawan parikot kada kami dito'y. Tas sidadaan kami amang suporta ken kuana. Agyaman kami unay, Tata Julio. Oh, at titubog tinyo og ligaya. Uminom ka. Agyaman nana. Talaga mawawa ka nagapo iti farm. Kat, kumusta ijay farm? Kasi tisigod, nana. Awan parikot. Ngamin, talaga mapagtalkan dagiti trabahador. Nasaya at launay balasan ko. Kan adda nakasaritak mo may to aglaba, nana. Kan tapno matulungan da kayo iti daduma pay at trabaho dito farmhouse. Apay pailaang. Kat adda aklang arudan. Diyak kayat amabannog kayo unay, nana Pipay. Kan may sa, adda do nga ubing nga awiryo. Adda amat ni Rita akatulong. Agis eskwela ni Rita. Saan na kayo unay ang matulungan? Alaan o kastati ko na ang balasan ko. Inal daw arumor kami ka ni Francis. Isonas kan nga dakadwayo diti farmhouse. Tapno tumulong iti trabaho. Nana Pipay. Talaga analaing akon nga agkabalyo. Ang kwan. Wen, ma'am. Sige, may sapay arikos. Agyaman na kan ka po raw, ha? Ma'am Margarita. Kaya't nagaday takapalyo. Natulnog kan ka. Wen, iso nga aywanam ni Puraw, ang kwan. Wen, Ma'am Margarita. Sige, ang kabalyo tamanan inton bigat, ang kwan. Ala, asikaswam dagiti kabalyo. Kat ikam ida, iti kananda. Wen, ma'am. Nalawag ka di asong. Ingkag sakati iti kanan dagiti kabalyo. Wen, ang kuan. Nas kanyag tongpal ka kanya kasong. Namin. Siya ti makanawan ni Ma'am Margarita. Wen, awan parikot. Alang rod. Ingkan, tamabisin dagiti kabalyo.
Ibaod mo ngamin ida kadagiti narabar akarutan. Sige. Sigati mga ramid iti day tangay pagam. Ha? Basta ilinong mo to ida, ah. Sige. Basta tiaramidak. Siya kung timakamo kadagiti kabalyo. At dayta, adun ti kopyangan aramid ko. Saan ka nga aramid iti mabalin na pakaisagmakam dagimay? Saan ko mat nga pakadaksan datoy? Tumultulong ak lang iti tao nga nakapanunot iti datoy. Siguro, di namat kayat ti droga nga agra-ira ito ili tayo. Iso nga nagsurat iti kastoy kat warwaras na kadagiti tao. Dagimay, pangaasim. Tadi kan makibiyang iti dayta banag. Kayat ko nga rod, mat. Numaduktalan dayta ni amo. Amangan no patayin na ka. Saan na nga maduktalan? Natangkan ti ulom dagimay. Ngam dinggas. Aduda nga aramid iti kasta kopya. Tapno iwaras da. Iso adi ka kuman makibiyang. Ay, ala, last nga rod yato yan. Iwaras ko dagito ita, sayang matibuan no ko. Sapay ado nga kopya. Ala, ngamnas kan nga ganad ka. Saan ka nga pabigbig kadagiti tattao? Tapno maliklikan ti pagpaggadam. Tano maamuan ni amo dayta. Sigurado adakas ka. Owen dinggas. Manglemle mo ak nga bakat. Tapno awante makailasen kaniya. Rumwarak pa lang kenne. Makamu ka pa lang ito'y mansyon niya. Wan, dagimay. San ka nga agpaspastrak iti lalaki ito'y Anya alalaki. Anya ti amok ngay. Amang ano ada boyfriend mo kat pastrak kam ito'y. Anya? Kaano pa'y nga the boyfriend ko dito'y? Kentak no amom. Saan ko pa'y laang analipatan ni Angus? Ay, kailiw ko na makita. Numabalin lang ko matag subli ijay lugaryo, dagimay. Ala, inakon kenne. Agdalos kay ito'y mansyon Sige lang, dagimay. Wanya, dito ikan. Wandinggas. Tapno mabalin ko ladta nga pagnaan no agawidak. Sige, agananad ka. Katse ka ngay. Mapan kay plantasyon. Wan, nas ka nabantayak dagiti trabahador ijay. Apay, saan nga kabalan ni ang kuan nga ramidan data aya? Awan lat pa nagtalag ko kan kuana. Sige nga rod. Bumabaak ito yan niya. Kat agawidak tulatan ije mansyon. Sige, agawid akto ijay mansyon inton rabii. Sige nga rod. Inakon dinggas. Adda masabat ko nga duwa. Lalaki kan babae. Ikakman isuda iti kopya dato inaramid ko. Adda tadan. Asidagdan. Naimbag nga orasyo. Kastamat kan ka, kabsat. Kastamat kan ka, kabsat. Adda itat ko kada kayo. Dato'y man. Ha? Basan nyo datan niya. Ha? Sige niya. Ta, inakman iwaras na gito'y daddo mga kopya. Kabsat? Taga-ano ka? Ita lang. Apay nga giwarwaras kay ti kastoy asurat. Ay, una. Ada nga minang tadkanya kay iti kasto yung nga surat. Kat, kuna na ija surat na nga, ag-aramidak mat iti kopya kat iwaras ko. Iso nga nag-aramidak kat, dito iwarwaras ko. Sa dino dito iti balay mo, kabsat? Ita lang. Agyaman kami kan ka, kabsat. Siyak ni Ligaya, ni Francis da iti kadwak. Naragsak kami iti itutulong mo nga agiwaras iti kastoy a kopya. Ay, wan akabsat. Takayat ko mati tumulong. Ta sa anak mat nga pabor iti maiparet nga druga. Kabsat. Kayat ko amaamuan no sa dino ti balayo. Tapno masarong karanda kanto. Ay, ako Saanan nga masapul, kabsat.
Siya klangan ati sumarong karkada kayo ije balayo. Awan parikot, kabsat. Umay ka laang ijay farm. Farm? Ijay barangay Laga. Ada na lawa ang farm ijay. Sumarong karkanto ijay. Mapan ka lang iti farmhouse. Ijay kaming agnanaed. Farmhouse? Wen, kabsat. Ay, wen gayam. Kas itinakonak itay, siyak niligaya. Isumat ni Francis. Sika, anya tinagan mo? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo a napaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.